Ech sinn den Eric an ech sinn den Dirigent vun der Jugendmusek hei zu Schëffleng. Mir sinn den Harmonieorchester vun der Gemeng Schëffleng. Mir existéieren, oder si existéieren säit 1913, dat heescht dat ass schonn e ganz ale Veräin. Et ass sou Traditioun, datt all Duerf säin Harmonieorchester huet a mir maachen hei zesumme Musek a mir sinn dann och bei all Veranstaltung vun der Gemeng derbäi. Mir hunn eis Gala-Concerten zweemol d'Joer an dann am Summer natierlech gi mer och emol auswäerts spillen. Mäin Numm ass Alix Bettendorf-Georges, sinn éischt Vizepresidentin hei an der Schëfflenger Musek. Während dem Concert ass mer esou duerch de Kapp gaangen, wéi laang dass ech schonn d'Schëfflenger Musek lauschtere kommen. An dat si scho 60 Joer. Dat ass scho laang an ech sinn ëmmer frou fir ze kommen. An dofir hunn ech mech och engagéiert. Ma mäin Numm ass Arlette Wagner-Heitz an ech sinn hei abestuet ginn op Schëffleng viru 47 Joer an sinn ëmmer schonn du d'Concerte lauschtere komm. Woumat ënnerscheet sech dëse Jugendorchester vun deem aneren? Ma dee groussen Orchester spillt Stécker, déi natierlech nach e gutt Stéck ze schwéier sinn fir déi Kleng, déi grad ugefaangen hunn Instrument ze léieren. Déi, déi hei matmaachen, déi sinn an hirem éischten, zweeten, vläicht drëtte Joer Instrument an et ass fir si déi alleréischt Erfarung an engem Orchester, déi si dann eben hei bei mir maachen, wou ech hinnen da mol bäibréngen, wat et iwwerhaapt ass zesummen ze spillen, wéi dat funktionéiert. A mir spillen natierlech dann och Stécker, déi hirem Niveau gerecht sinn, wou si och kënnen mat deem, wat si scho geléiert hunn, ebe mathalen an zesumme Musek maachen. Majo, ech hu virun zwéi Joer ugefaange mat Musek léieren an bon, ech hu mer als Instrument hunn ech mer Trombonn erausgesicht an bon, als Adulte, et ass net esou einfach, jo, Musek op där enger Säit ass et net einfach Musek ze léieren an d'Zil ass schonn enk an enger grousser Musek matzespillen an do ass de Jugendorchester immens flott, well mer, ech soen och als Adulte kann een do matspillen, et ass elo net just fir kleng Kanner geduet oder Leit déi vu klengem u Musek léieren. Ech mengen och wann een am Lycée ass oder dass een op Quatrième oder op Cinquième oder ech soen op där ganzer an där Carrière ënnerwee, kann een trotzdem och nach e Museksinstrument léieren. Dat ass am Fong dat wat och fir mech immens flott war fir och, ech soe lo als Erwuessenen, och kënnen hei matzespillen, fir dann iergendwann den Iwwergang hinzekréien an déi Musek, wou méi erfuere Museker da spillen. Maja, ech sinn u sech hei derbäi, fir deenen Klengen ze hëllefen. Ech spille schonn a grousser Musek, ech spille scho méi laang Musek an ech sinn u sech do, fir déi aner, déi Kleng ze ënnerstëtzen, dass se wëssen, wéi se déi richteg Rhythmen maachen a wéi se eben e richtegt Instrument léieren, u sech als Ënnerstëtzung. Maja, ech denken, dass dass d'Zukunft vun engem Veräin ëmmer an der Jugend läit. Dat heescht an an eisem Fall elo d'Zukunft vun der Musek läit ganz sécher hei an der Jugendmusek. A wann ee gär hätt, dass dass déi Jugend opgebaut gëtt, dass déi sech entwéckelt, da brauch déi natierlech och Ënnerstëtzung. An dofir si mir eben hei zu puer méi erfuere Museker dobäi, fir eben déi Jonk ze ënnerstëtzen, fir eben den Orchester weiderzebréngen a fir eben ze kucken, dass jo, dass dat sech weiderentwéckelt. De Concert ass gutt verlaf, muss ech soen. Mir hate vill Leit, zu mengem Erstaunen, well Esch huet den Owend Concert, Monnerech huet Concert, wat och ëmmer, Schëfflenger Leit. Déi dohinner ginn, mee ech si wierklech zefridden, och mat eise Musikanten. Et war e super Concert, eng gutt Ambiance an ech soe wierklech eisem Klaus, eisem Dirigent, Merci fir dee super Concert an eise Musikanten natierlech och. Ech fannen eng immens Musek. Se ass eng jonk Musek. Si mussen, mat Ënnerstützung vun deenen Eeleren natierlech och, mee et ass vill Nowuess do. An ech hunn de Programm immens flott fonnt, deen se do zesummegestallt haten. An d'Musikanten hunn hiert Ganzt ginn, also hiert Bescht ginn. Et war e flotte Concert. Dee war ganz flott, vill Variatioun vu Musek an et war einfach ganz gutt gespillt. Chapeau fir d'Equipe. Ech sinn och begeeschtert, war wierklech immens, war eng gutt Auswahl vun Themen. Jo ech hunn et och super organiséiert fonnt an d'Stécker, also et war fir jiddwereen eppes derbäi an och déi Kleng déi hu mer super gutt gefall, ech hunn déi sou süß fonnt.